asam rifle sakit sujang nani babak hai tunggu practice hai makasih ngai oke practice tong khamane mơ khang rong na di gong mơ khang hai dong ya dol kokka hasi ang thajing phunung kokka ba hasi ang ko ani nok ko kaisa current ceiling fan guri ang tongkha abo guri nan bagai matu manise ke ang abo rujui ma phaka abo tabo fitting khalani tini dibor jora ba ekdom sarung giring giring sita tung khalamani o ek dui din tung khalamani bagai abo no thepanan bagai ang darana tu phaimani rujui tu khata je hiligo kat motamoti hiligo pra 20 40-50 kg lekana kat namun bagai ang rujui tu masih tabuk dara fitting khalani naji ang puno kan fan no tabung ke dara tabung bo fan rok ekhergi tongkha mongke table fan ekhergi bo tabuk bora mokatal khlainyan bagai mo jam gi tongkha jam mane yagolo tabuk bo khuluk bai mane yagolo ajaga giris rok rinai thok rok rinai komo khuluk bebe ke ulta pulta khe ke bo mora khuluk tongo ukuluk khulugui a fan ni ukuluk thok mar nai ta habo thok riane bagai jam ngai nyai guri angai tongo ke aboni bagai bo tabuk khuluk tongo oste mo khuluk nyai thok rok ke kahnu guri nai hei ni sawo boto mekanis no ang to saimi aban bagai bo khuluk tong tako khuluk man yakolo tabu bo check khlanya thepanya nita thok ma phulo thok phulai rekang ka speed gur nai jam rong to hai kor thok marui kori ni nai tabu thok bai kare je kono nari kara thok rok kan ngo nge tabu mono rui nyai pa to kan ka chi gur nai bo sang ka awo fitting khala jong naji pakai guri purbo phun kan naji emon ki speed guri nai motau thok rika lanya cek lanya naji ta pakai guri abang saya malah nyai bahaya ya speed besar guri ya koloni wah marang kalau sa nari lagi gus guri ya mo thok ro malah tak marang thaka ek number masih speed mar 3 number udah sering bhai beje sintane dara fan guri arok ngi tong ka abat khok rang kan guri thang nai pa dikajak di da dikajak ka iko ma hairok ma tong nu khada tet rok ma tong ka like rede subscribe khai di like rede ana video no naik ka kok dama kha mai ko khada kong mai khada tata di papa tata bye bye hello tata bye bye maka sini master babo bisra onjo Don Bosco teacher English ni teacher an bagai bo sino tini berai tong hai phajakta sarik ni jora sal thanda ba abon bagai moraka fan thepau nai aram nang jagai pa puri los lor liya jaga se jemon aba hin to kata rondok sayangi to bai song ani to video rok jara nanya rok nong nang koyo ani o video rok nanya rok kisa like subscribe like baji ani kisa views rok kom ang to nong haya so content rok bang jaga ba ano video rok kisa nai nong kisa like subscribe nang ani nong ni suba sunango abon bagai ang nong no koyo ro ini ni bagai tapi no sari ka ham lo ga chi ba ya ro tang ta